Makrifat nika nggih panjenengan pun ngrasakaken sedanten ngaos ten pundi-pundi nika nggih ngoten menika. Makrifat tanpa syariat sagede mung nambani gaib-gaiban menika namung lek mboten sujud ruku salat sing dinamiaken salat syariat niku sesat nggih. Namung kula crita kedhik mangke panjenengan nek ancene cocok nggih sampeyan damel nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Selama kula enten pabrik niki sakbenere ten pabrik niki kula mboten urusan pendamelan. Termasuk pabrik niki ngadeg ten mriki nggih krana Allah. Nah, namung niki nggih pun berjalan 10 tahun kula tepang kali sing nggak ada pabrik niki nggih sakniki mboten semerap nggih. Muga-muga pabrik niki pajeng ngoten. Nah, namun kula cerita kedhik mawon. Kula kepanggihipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika boten lewat wirid aneh-aneh. Nggih menika kula kepanggih Rasulullah nika selawatan dzikir tasbih lan istighfar sampai kula dikepanggihi Rasulullah. Nggih tau kula critakaken kula sampaiaken namung sakniki nggih kula buka malih niku dadose panjenengan mboten usah bingung-bingung, mboten usah napa-napa. Kepanggih Rasulullah niku mboten usah pinter. Mboten usah sakti, mboten usah enten wirid-wirid sing khusus, sampeyan selawatan, sampeyan dzikiran, sampeyan kholwah, mangke panjenengan pasti ketemu Rasulullah. Nah, niku kepanggih Allah. Panjenengan niki pun enten pirang wulan ten mriki mboten enten masalah. Nglari alit umur pinten mawon. Umur 7 tahun, 4 tahun. Enten mriki nggih enten sampai 2 wulan iki mboten step, mboten kejang. Lek singen panjenengan didektrin cerita-cerita oh iku ilmu jero, ilmu sesat, ilmu napa-napa mboten enten napa-napa kenyataanipun. Ten mriki sampai kula wingi kados wingi nika nggih niku nggih sekedar mawon kebenaranipun Allah, namun sakniki pun mboten wonten napa-napa. Kula kepanggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika kalian sing gadah pabrik niki kula sering selisih keimanan. Namun kula critakaken waktu kula kepanggih sing gadah pabrik niki kula critakaken ketemu Rasulullah kula dites. Kapan kon urip ana zamane Rasulullah? Kok wani kon iku ngeyakini bahwa itu adalah beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya apa prosesmu ketemu Rasulullah? Nggih niki wau lewatin iki kula critakaken. Saat mantun asar sampai maghrib niku kula istiqomah enten sosok kan ngajeng kula sing mboten kenal nika. Nah niku kula critakaken sing gadah dateng pabrik niki. Enten sosok ten ngajeng kula mboten kenal, kula nggih rada wedi rada ajring ngoten, tapi Allah pun menghendaki kula kepanggih. Akhire kula mendel meneng sirah kula niki dimpaken ten dada. Ah niku enten lebete mriki sing jawab, merga sing enten lebete niki sing kenal dateng beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongko menika panjenengan singe digoro-goroi. Sampeyan ndak ana nasabe Rasulullah, sampeyan ndak ana makome waliyullah digoroi, panjenengan niku terbuat dari sebagian Nur Muhammad. Lek akal pikir niki mboten kenal. Tapi ten diri sampeyan pun wonten buktine sampeyan enten mriki. Mboten enten masalah, malah alhamdulillah secara fisik radi-radi sehat ngoten. Nika Mbak Fitri kae dugi mriki kados tiyang sepuh sing yo napa, munggah mriku becelan rakang. Wis sakniki teges. Ngoten sakniki negesi. Singen kae dugi merangkang, maka nggih kula mboten nambani mboten napa. Lah niku nggih. Lah niku pun kados sehat-sehat. Niku wamun wingi niku enten ujian mboten napa-napa. Lah niku kula dites sekali sing nggak ada pabrik niku. Ya apa raut wajah Rasulullah nggih kula critakaken. Enten sing jawab teng lebete niki sing mengenal beliau. Assalamualaikum ya Rasulullah, maka beliau menjawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Raut wajahe apa? Nah, raut wajahe menika mboten saged kula critakaken. Mangke lek kula critakaken jenengan watire angen-angen. Lah niku akhirnya kula critakaken beliau berjumpa dengan saya atas izin Allah. Sesungguhnya saya tak mampu melihat raut wajah beliau, tetapi kalau Allah sudah menghendaki, maka yang tertulis di syariat itu tak berlaku. Nah, niku beliau membawa tongkat emas, beliau bersorban emas. Nah, itu akhirnya saya ini berkata sama Bu Nyai Maktuha yang punya pabrik ini. Oh, dia ngetes saya. Karena orangnya saya bukan dari pondok, bukan turunan kiai, tapi bisa bertemu Rasulullah, tidak masuk akal. Ngoten. Tapi saya setelah bercerita sama beliau akhirnya membenarkan. Karena beliau juga bertemu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu 2 kali, berjumpa di rumahnya dan di Masjid Nabawi. Nah, itu Bu Nyai Maktuha yang punya rumah ini. Semoga saja enggak lama mungkin beliau ke sini. Semoga saja bisa berjumpa panjenengan semerap. Dia lebih sempurna dalam menyampaikan ajaran Allah karena beliau syariat, tarekat, hakikat, makrifat dia mampu. Kalau saya tidak mampu karena saya dididik alami. Saya bukan dari pondok, saya nggak bisa dalil, nggak bisa apa, tapi saya kenyataannya bisa menerangkan sebagian itu. Nah itu orangnya itu berjumpa, Bu Nyai Maktuha itu berjumpa dengan Rasulullah 2 kali. Semoga cerita ini panjenengan saged kepanggih Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu harus dengan istiqomah sholawat niki. Mboten usah dinukur sadadat, terserah panjenengan nglampahi sehari-hari. Nah, itu ya. Niku perjumpaan saya dengan Bu Nyai Maktuha. Saya ceritakan tentang Rasulullah, beliau lalu membenarkan. Karena sama, yang saya ceritakan sama. Nah, itu sama. Awalnya saya tidak diakui, tapi setelah saya ceritakan dengan fisik yang sama, beliau juga sama, akhirnya dia bisa menerima. Termasuk saya bertemu Gusmi, saya bisa menceritakan kejadian yang diceritakan umum itu lebih sempurna mungkin. Nah, itu Bu Nyai Maktuha ini enggak percaya. Sesungguhnya dia percaya, hanya saja memancing saya untuk proses bertemu dengan Gusmi itu gimana. Nah, itu setelah kerjaannya Bu Nyai Maktuha ini sholat 100 salam. Berapa salam, tapi ya itu orang itu tidak sama. Kalau beliau sholatnya sampai 100 gitu. Setelah dia sholat 100 salam malam, dia akhirnya didatangi Gusmi dengan perwujudan saya. Saya dituntun basa Jawa ngoten, dituntun diparingaken ten Bu Nyai Maktuha niki. Kula terus beto buku kalian TV. Nah, niku. Dados intine cerita niki wau sing beto TV kali catatan niku kula sampaiaken pengalaman kula. Kula kepanggih para wali-wali lan para nabi nika. Nah, catatanipun kula, kenyataanipun nggih sak temenane kula ketemu para wali niku mboten goro-goroan. Kula critakaken saanane. Nah, niku ten Bu Nyai Maktuha sampai Bu Nyai Maktuha pun didatangi Gusmi. Jadi guru saya ini sebenarnya banyak. Dari yang masih hidup sampai almarhum juga begitu, termasuk di daerah saya. Yang memberi ilmu alif titik ba Yai Ghazali Cak Gadung niku. Nah, niku nggih Cak Gadung, Yai Ghazali Cak Gadung. Kenapa bukan saudaranya Yai Ghazali Cak Gadung itu diberikan ilmunya beliau? Karena ya ndak tahu itu hanya Allah. Saya bukan muridnya, saya bukan saudaranya.
Tapi Allah menghendaki saya dipertemukan Yai Ghazali, dikasih ilmu alif titik ba yang sebenarnya sebelumnya nggak ada yang bisa mengartikan, tapi ada, yaitu alif anah Allah ahad ba Allah titik ba tempat ilmu Allah. Nah itu setelah Yai Ghazali memberi itu jam 3 malam pulang ke Allah, meninggalkan dunia ini. Nah sampai sekarang ini beliau jadi wadatul wujud saya. Kalau ada isyarah apa-apa, saya juga punya teman yang namanya Pak Soni yang dinas di Makmil Pengadilan Militer di Surabaya. Beliau juga dari makam ke makam, dari kiai ke kiai. Saudara ya juga teman, ya tetangga. Saya jelasnya saudara seiman. Beliau namanya Pak Soni gitu. Lalu Yai Ghazali ini jam 3 meninggal, tidak secara langsung kulon iki ndonga. Sinten ya Allah gantine waliullah ten wilayah mriki ya Allah niku penditen kula istiqomah sholawatan niku secara tidak langsung ngoten. Ternyata kula diparingi semerap. Diparingi semerap. Dengan waktu bersamaan menghadap kepada Allah, saya sama beliau dipindahkan ke alam di atas sana yang terang tak berlentera. Di situ saya dzikir sholawat bersama. Saya nggak kenal sama orang ini sesungguhnya. Nah itu kenapa saya sebut beliau, nanti saya beritahu sesungguhnya. Lalu saya diberitahu bahwa orang ini juga pengganti Yai Ghazali yang sudah bersemayam kepada Allah. Nah, saya nggak kenal kok, tapi saya tahu fisiknya. Nah itu setelah kejadian itu saya diam saja. Nah itu adik saya itu cerita, Sulis itu cerita, Mas iku anake putrane pun siapa Lis putrane siapa Doyo putrane Yai Kohar. Saya nggak kenal beliau, saya nggak tahu. Yang saya kenal yang satu. Nah itu setelah adik saya itu sering cerita bahwa salah satu putranya Yai Kohar ini juga seorang waliullah. Itu Mas iku putrane Yai Kohar itu sering isu olahraga nang omahku waktu rumah Sulis belum selesai. Enggak tak hiraukan. Tapi setelah banyak cerita terus saya ke situ, saya lihat pagi-pagi. Saya terkejut. Dengan fisik yang sama yang waktu saya diberi oleh Allah sujud di atas sana yang terang tak berlenta di atas langit itu, saya terkejut melihat beliau. Putranya Yai Kohar. Nah, itu. Saya terkejut loh. Banyak orang ini yang saya diberi oleh Allah. Nah itu saya lihat, tampak saya sapa dia. Ternyata beliau adalah salah satu yang ditunjuk Allah pengganti Yai Ghazali Cak Gadung. Tapi dia lebih sempurna karena beliau adalah siapa jenenge? Lis. Sorry ya. Gus Nasik. Gus Nasik. Nah itu. Saya enggak bohong, saya beneran sujud saya sama beliau di sana. Beliau menggantikan Yai Ghazali. Ternyata beliau juga salah satu pondasi wilayah sini. Tapi lebih lengkap dengan Yai Ghazali karena beliau ini dari syariat, tarekat, hakikat, makrifat ada di beliau. Nah ini. Lah jadi inti cerita ini putra putri panjenengan lek ngaos gak usah ado-ado wis. Gak usah ado-ado, sampean ngaosaken mawon ten donya. Lebih manfaat niku. Niku pun jelas. Pun jelas niku. Sewaktu sepeninggalnya Yai Ghazali, saya berdoa minta kepada Allah siapakah pengganti waliullah sekarang yang di daerah sini ya Allah. Itu ya ini sholawat dikira tasbih. Langsung diberikan oleh Allah. Berapa hari saya langsung diberikan dengan wadatul wujud yang saya enggak kenal sebenarnya beliau. Tapi setelah saya tahu, sampai sekarang pun saya enggak pernah sowan ke sana, tapi saya yakin bahwa beliau adalah pengganti Yai Ghazali yang terletak di daerah Petaunan, Randusari, Keratenan, Karangasem dan sekitarnya. Jadi cerita ini
kalau panjenengan punya putra putri di mondokno enggak usah doa. Pun jelas ten daerah sampean mawon wonten pondasi sing sabeneripun namun nggih tasih proses. Nggih. Pun jelas nggih niki wau cerita ilmune enten mriki. Dados kepanggih Rasulullah sampai kepanggih waliullah sing tasih proses mencapai kedudukan alif anak Allah ahad bahwa Allah titik bak tempat ilmune Allah mangke panjenengan diparingi semerap sedanten sak benere ulama sing hake Allah niku sinten kuwatose panjenengan mek krungu iku hebat iku iki kelitune perdukunan sing kados wingi menika kula sampai akan nggih atos-atos Yai putraipun Yai Kohar Yai Kohar Duyo. Nggih. Pun jelas nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.